Шупашкар хулин вӗрентӳ управленийӗ ача сачӗсене реорганизацилесси пирки пӗлтернӗ. Тӗллевӗ – пӗр-пӗринчен ҫывӑхра вырнаҫнӑ тата сахал ачаллӑ шкул умӗнхи учрежденисене пӗрлештерсе вӗсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатасси. Ҫак ыйту тӗлӗшпе тивӗҫлӗ йышӑну тӑвиччен малтан хулари ача сачӗсен ӗҫ-хӗлне тӗплӗн тишкерсе тухнӑ. Вӗсен пурлӑх никӗсне, кадрсен ыйтӑвне, экономика тухӑҫлӑхне тӗпченӗ. Унсӑр пуҫне Мускаври, Пермьри, Тольяттири ҫавнашкал учрежденисен опытне пахаланӑ. Ҫӗн йӗркелӳ ачасене пӗр садикрен тепӗрне куҫарнипе, вӗсенчи вырӑн шутне чакарнипе е педагогсен йышне кӗскетнипе ҫыхӑнман пачах та. Ача сачӗсене юридици тӗлӗшӗнчен ҫеҫ пӗрлештереҫҫӗ. Ку вӑл сахал ачаллӑ тата пӗр-пӗринчен ҫывӑх вырнаҫнӑ шкул умӗнхи учрежденисене кӑна пырса тивӗ. Калӑпӑр, енчен те икӗ садик юридици тӗлӗшӗнчен пӗрлешсе пӗр учреждени пулса тӑчӗҫ-тӗк, вӗсен вӗрентме ирӗк паракан пӗрлехи лицензи пулӗ. Ҫапла майпа ачасене аталантармалли программа та анлӑланӗ. Пӗрлехи вӗрентӳ центрӗсем йӗркелени, паллах, вӗрентӳ пахалӑхне ӳстерме те чылай пулӑшӗ. Ача сачӗсем пурлӑхпа техника никӗсӗпе тирпейлӗрех тата педагогсен ӗҫӗнчи инновацин формисемпе анлӑрах усӑ курмашкӑн хушма майсем тупӑнасси те куҫ кӗрет. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.